Kotak Mahindra Life Insurance asai hem Diphu along kangpupon. Thangthang niphai 6 arni Diphu rongsopi along Kotak Mahindra Life Insurance asai hem Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon. Labangso life insurance kangpupon lake ili Karbi akhei mate inglong aso ato aphan isi kemesen angthek-lo lapen kemesen avarsai longponpo pusi ongdung arat atum chethanpon. Bangso Kotak Mahindra Life Insurance kangpupon along EM Surjya Rongphar, EM Madhuram Lekthe, EM Amarsing Tisso, EM Richard Tokbi lapen ongdung kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Diphu pen Sarjinong Kronang kelo abirta, Malong News. Nanglitum aphan message, as a message, message pu ta choklo, society aphan isi message kipidunji pen nelitum basically nelitum akhei atum aphan, nelitum Karbi akhei atum aphansi laso message ke neli pidun pu. Je nelitum Karbi Anglong atang, Karbi Anglong along insurance a business lok pen ta hedi every year turnover hedi 600 crore do nelitum along. Overall insurance, entire Karbi Anglong. Anke ladak as per jodi nelitum government aron pen langdam pulote, kom se kom almost 45% to 50% incentive pu ta pupo ba commission pu ta pupo. Hala ki government pen kipipi. Anke laso atangka abangke, laso atangka abangke jodi chelangdam te almost 280 crores to 300 crores atangka abangke di bahera pen vang pensi kam klem un. Because nelitum Karbi akhei atum ke laso akam abangke klem ning hanghe. Di, laso akam klem ning hanghe te ajoine si, laso akam abangke bahera pen vangpo, monit atum kloppo per month, inut inut, laso akam so sector along kam keklem atum achiklo jonvang bainong kelongsi 1 crore to 50, 60 lakhs kelong atum ta dopo. Anke lake nelitum amonit atum avedet ajoine si bahera amonit pen klem vangbom pensi klembomlo. Lasi nelitum amonit ta klem nang ma pusi ne last 2 years pen aphrang, 2 years lo putame, ningkan hini aphrang pen ne laso akam aphan ne kenelo, keklem aphan laso ahormu aphan van bujidunlo, je laso ahormu vanglo pulote nelitum pene ason na, pene ason ke nelitum ta rengdunji, asap si kecharli nang ahormu do, dak ke basically thangta ave, asap charli nangpo, anke laso akam ta klem. Lasi laso sector along ta nelitum akam, nelitum akhei atum klem. Non nelitum along Karbi Anglong along kacharli osomar ta dolo, development lang chelangdam pulote road connectivities pen ne lahai ta mepiklo. Anke nelitum prai market along ta nelitum ni inut banghini ke non ke theklonglo, roadside along tame nelitum amonit ma chethekdun longlo je kam klembomlo. Te insurance sector abangke pura zero lang, 0% lang nelitum amonit atum inut ta ave. Lasi ne pen chenglo ladak nanglitum insurance a company kedo total amet sar ta nangthanlo, total 24 ta life insurance industry do under RID, under registered company. RID under along kedo company de kita ta cartoon lo lake government isi organization lo, laso organization along register kedo company ke Sarim Rongpi Insurance Industry punoi ba Mame Ronghang punoi, laso under registered kedo company kita ta cartoon lo. Lasi laso 24 along industry along ta la Kotak Mahindra Life along isi akeme abangke kopilo, Kotak Mahindra atum along nang inut amonit jodi nelitum along as a advisor, as a agent le nangcherapdun sitame mo future am, DGM, RM an, chief manager am, chairman aphan ladak a source do. Lasi laso aputhak ma an chini pameka aphan nelitum along mo nanghumri tame, nanglitum a through pensi message nangpidunlo, mame vang aning hang do te nang khobor me vang tame, dak nangcherapdun me. Dak nangcherap me nanglitum am nangthanlo ya di, almost 3000 to 2000 crore, mane sorry, 200 to 280 crores tangka nelitum bahera amonit si ponlo. Nelitum le chiklem pulote laso tangka pai nelitum alongsi dopo. De, thank you. Aro pini dolang ma? Aro sir, nanglitum ningkan hini pen laso apot chesta lo, non an office anta dolo. Lapen non klembom atum komane dak Karbi Anglong asor bainong kelong dolo ma? Oh, non nelitum along tongsekot ke ne methang ma lo, neli methang Sarim Rongpi lo, neli methang si chief lo. Ne so pen BCC longlo dak pen ke, nelitum pen ke non helang promotion kelong Binda Killing pu dolang. Nelitum along bainong kelong lok abangke kom 22 jon le dolo non, dak present longbom. Sitame hala an kali pu sitame nelitum along system kosonlo, nang bainong ta do, anke nang extra kam keklem incentive pupu, commission ta pupu, hala hai ta do. La duita plus lo, achiklo jonvang inut hajar thomkep, hajar phlikep longbom nelitum non angko ta. Non la last nelitum 2 years nang klembom ta. Anke laso akam non nelitum matro pharo bang pharo ni ko-an veto. Nelitum inut si la-an hajar phlikep, hajar phokep an longbom la. Aro non nelitum estimate kekuri dam ne kachini ateng pen pulote, nang nelitum non 35,000 Karbi osomar ladak klemdun mela. Anke same lo, equal lo, bainong kelong. Inut komchet, inut komchet pupelo. Salary abangke same si dodo, khali incentive abangsi mame abisi, mame kom, la-an cholo. Nangli ko-an ma chipadukpo la-an lo longpo. Anke nangli salary abangke, yo man lo nele ta, ne ta hajar thomkep si longpo, nangli nang klem ta Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.